Blaise, ech si 37 Joer al, ech fuere säit 25 Joer Skate an ech si Responsabele vun der Luxembourg Skateboard Federation fir d'Jugend. Skateboard gëtt elo op der nächster Olympiad zu Tokio an zwou Disziplinne vertrueden, dat ass eemol Street fir Männer a Fraen an eemol Park fir Männer a Fraen. Skateboard ass ganz diversitéiert, do gëtt vun den Altersklassen vun bis. Jiddwereen deen do Interesse huet, dee kann sech bei ons mellen. Mir bidden och Skatecouren un. Mir als Federatioun, ons läit ganz um Häerz fir eis anzesetzen mat de Clibb a mat de Gemengen zesummen, fir méi Infrastrukture ze schafen. Skateparken baussen, awer och ganz vill bannen, fir dass een och de ganze Wanter duerch kann trainéieren. Team Lëtzebuerg, zesummen een Zil!